whamaoni o le tausinga o le tua sa ngai ai. O mafua e o na tātou whailoa I manu. I le neita e au te whatalo whatu I lo o tō mamalu. Le pa ia o le ekalesia I o maona ave e fia. Pa ia o tātou atunu o Samoa wau whanga potu. Tai nane foi le pa ia o le au whai ngā luenga. O lo iai le tātou tina matua malolo. Molo o tō mamalu. O te whatalo whatu le suafo le tuar te male alo ma le anganga pa ia. God is good, people. And all the time. And le leile tua. Let's go exchange God's love. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. God is good and all the time. God is awesome. Let's tell everybody today. Worship. O mai se tātou tāpua I atu I le tua le leilea. Lo wangangai. I e whamanu atu I le li. Le li e lo o tua. Se matua siri lava oi. E whaavavau. E fia lava le li I ana mea na whai. Praise the Lord, O my soul. May the glory of the Lord endure forever. May the Lord rejoice in his works. I will sing praise to my God as long as I live. Praise the Lord, O my soul. Let's pray. You are truly worthy of praise. We magnify and glorify you, our triune God. Take us into your abundance as we heed to the lead of thy Spirit.
Mend our shortcomings so that we may share life in your everlasting grace. In Jesus, our Redeemer, we give praise. O te tau mo no mea le viinga I la wafio le tua tau tas pa I ae. Sa fua ta ape mo tau ma mauno fuanga peitai. E ta ape a o nu poto. O mata fsanga I le tae au ma le wha moe moe. E sula lo wanga le leile ma vai e ala I le neita po inga. Wha pa ia ma wha ma malu I le nei sauninga. E manui ai lo mātou wha moe moe ai fo I le viinga I a te oe le tamao le wha wavau. O Yesu ke viso le wha ola wa mātou ta talo atuai. Amene ma amene. Malole no ftatalo ai foi le tapo inga le mamalu le kalesia au tu oi tatou mo na yasu ia ono nisi foi o fuanga tau I ainga ma le au whainga luenga I le tua le oto e taliu mai I whanua whailoa I fia ma lo o mamalu ia tai nane foi le pa io le au lusino o tatu tai au fia I le nei tai au fou ai whauau le anganga whangetia I le pese o saunia le tatu o whai pese o le viinga I le tua.
Mana tua e loto. Na ia sa wo tuna iatu. Le onga sa. Ro la tu tano long. Pa mai e te le tua. Peo se pese leo, tele le pese leo. I tau maina. O whea lawa o iai. Papita uli. Matulanga whainga tā. E o ai ngasi. E o voi le mawhai. O apolenga. Ta ua le onga sa. E te le atua. Whawhitai le onga sa. Ai au whanongalunga fo i la i le au pangaluenga. Le tua le sunga tua ina mai. Au. Ma chaplain. E le tulanga lea. O aso e te le atua. O longa winga. E iai le sula ina tai o le lofo tu noa le atua. O le tau singa. I aso e mawhau. I manuia lo saa mai e le atua i ati oi. I loa lea. O aso e te le atua. E ei la loa. Ti a kono mo latu tau musmusu. Pa mai e mutua te le mo ia le atua. Iona Galuega e whai. Le ATUA toa, pe vai fo. E iei le mauti noa. O lo sila le atua. Pai le Galuega, e leo whai e mustangata. E iei le nei te au. Ia, o le tulanga tatua si singa. Te whai se mo mau. Pina ta ua le toina. Ki nafe alwa yaso, ia sa tatu no papala valai. Le nei te au fo. Le alofa o le tua. Whaafitai wa maua. Tatu maafitanga. Whaafitai e tena fo. Ono tatalonga. E le ngata fo i leo lo tapo inga. Vi ia ai le tua. Na siel to telo tato ai lotu. Ia amata mai lava i monga tele. Ia si pa ia monga iti. A siel le sunga te krefono. Ia malalau a fono. O lo tau fai manuia pe i la tau. I la lofa tu noa le tua. Na sia fo i le totelo tina matua. E tina ia polola. Mauali. Le whaasoa mai le tia kono. Ia tu tele. O mai tuai al tina. A lo solo ma lo si pea ia. O tulanga o iei le matua. Ma mai tu mau al tino. O lo lofa lava le tua. Nga lea tina ia tai a opo. Ta ua la fine. Sa o atu mautanga ngasi e vai aso. Tuna im salpo la stofi. Ia o iei nei tulanga o. Tu vavai e li fo mai. Salpo se aso iluma. O le altu tulanga o tautonga. Ia na o le tua e lo iei le mana. Wha malolonga. Ia mau tatu tausanga. Le i maua se awa noa. Sa ta e mal tatu tina malolo. O lo malanga tu California. Ai maua le whaasoa mai a. Tia kono ia tausai. Ia o manuia tina. Na sia foi. Il totele o. O tatu e kadesia lo o. O lo moa foi tulanga. Whaavai. Ia o lo lofa mai pea. O lo tamu fai pea. Whaafitai. Ia. A uma leia sa. Sano le si teimi o tu lai atuai. Sano le whaisinga atuai. Mo le si le fia. Ia au alfa i loat. I le nei vai tau. I tulanga i eile lalangi. E me se ale malo i sa la elu. Mana o mea. E i sa la elu. O tato tu whaatasi maia. Mai li ke neses fulbua. Mai e alofa ngia e le tua lato uma e alofa i atea. Io aperamo lea. Ia malanga whanau. Ma isa elu atua. Ai a whai fo i e te whaasanga tau. Ia Israelu po wapea oe whai ma. Filipe te lamtia e Israel. Pe iei tūlanga o nei vai tau tatua vai de soro te. Ma to tele. Wa le fia ia Israel.
Ia e whaapena fo into sauia tu le tua. Ta ua se tasili maulunga. O Israelu pe o tatu e ni jo se to e alo lagi atua wa fuli tua ia ia. Tu to tasia. Fa mai lang famtara. Pa ua le malo lea o lo tu fa tasi ma Israelu. O le malo la ke sian. Ia tasia. Tasia la fo o tatu. Tu fa tasi ma Israelu. Nei vai tau I lona polonga. Nā tama aiga. Fia mana umia sosoani. Tere mau populama. Sosoani ai. Ia. Mō mau populea. Ia manuia tele. Nei fa alva yasu mo tula. Manuia tama. Ia yasu. Manuia. O lo I tātou whale ma. Tina matua ia whau. Lagona le anganga whaange e tia wā o lo fo I aso tātou no fo vala vala. O le fo e lo I te tonu le tāpo inga le tina matua malo lo ia malu. Tina ia lo no fitalo sia ile ka le sia ni e maua pe ma wha au le mafutanga. Maua fo I tala leo lo tātou whaatasi ma Pisia ma Wailala Smith. Whaaftaile a wheo le nei vai ma le whaatau wa. Ai wa whai malo ma life so tai ai I le tua I le nei tai au le tātou tāpua inga. Ia me se foi Jeff whai vai ma o tō uma. Tātou soa malo o ma whai na tātou whai taulanga I le nei tai au. Tālau le nasi singa le nāua o tō whaafongai. Ao whaia tala whai o le maliu lena o iai ana nafi. Awe le upu wha manuia I pa ia I tu titele mai tu taurangi. E a mele I fo le tatalo tu ua. Ai tu e longo mai le tala. O tu umaloli siti akono le kalesia o sita mamatua. Wana o sharinga le tala lea. O le asul ma le vaitau le nei. E leo se vaitau whaingo fie. Sa tu ua foe le stasio fa le tuo whawhiangainga a le tātou matanga luenga. Ono le whamoe moeo a inga. I le aso fie o whaunga o whanau ia I le stete I o wei vai aso o mawai. Malele mailoa. O le atupu mai eise whaalewelave. Mana tua le sunga le whiangainga ia I Sara. Lotu ma le mamalu le kalesia Oceanside. A wale to e sea o le whaletua ia teu. Wa malolo I le alofa o le tua. Ia ma le maumaliu e peo na tātou whaalongo ina. Ai ngai, le au whatu tuai. Ta pena. E le lei ale o mai le wala au. Ia wa ai ale pito ofu le li. E maua I le tasa o le tonga. Join me in prayer. E se I le sa. E mamoi manu. Ai o mai lava le tua. Le li o le lalo langi. Sao fia mai te tonu. I o mātou mafutanga o mafana. O na motu si ai lea. Te tala I leo whengainga. Mafutanga masotanga wha le tangata. Ono le malanga le maliu ma leoti. O le nei tai au le tua wala wha I le manuia. Ma le wha wavau o le wolofa. Au se tai au fo I mātou mana tua I le wha wavau. Ma loto wa mawhatia. O no o nisi o lau au whainga luenga. Nisi o ta mama tutu o le atunu ma ulotu ma ainga. E o lava ia mātou whanau. Wa awhi moe le whainga malanga le maliu ma leoti. I mātou lotu te tele a wāl mātou mautinoa o le lalolangi nei. E leo le unga leo le whamoe moe. Ai wana au se malae o mai mapoto poto ai. E ta pena atu aila mātou whamoe moe. A wale malo e whaavavau. Le malo whaavavau le nā fuama. Ta pena ina. E lo mātou ali I whaolo Yesu.
Le li o Yesu le na to i lalo ai le oti ma le tunga mau. O le wa mātou loto te tele ai. E ftai iai ma pūpua ngā mati ngā o le ola. A wālu mauti noa. Tu atu le nei olanga. O lo iai le file mu. O lo iai le maftanga whamai a e ngase ai uma pūpua ngā. Mātu wai le loi mata malingi. E le toi whaalongo inai se whaanonoanga. Whaaftai le tua le nei tai au. Tai au vi inga. Walau suma iai lau whanau ma Samoa. Se isula lo walofa le tua o ia. Lo walofa sa mau iai mātou wa malu tia i lo lātou soifua ma la vea ina i lo mātou vai vai. Sa mātou wa aia le matau tia ma lo sisiri ese i lau pule whasoa. O au whamanuianga le li ia i lungo le leitau au fianga. Ainga e o lavi a mātou whanau. Sa whapena ana mātou tu walalu i lau fio, ma tu i atu le muri pupanga, a o lātou walo whaiva. Vi ia, ma sanga whaamanuina lo suafa. O tu e fo i mai nisio a mātou whanau i le manu malo. O whauina man manuia nisio lātou tau mwhainga. Le nei vai asu, o le a whapena ana mātou awai, ia inisio whaamanuianga o e anga le leima iai le nei maftanga. Ta mawhaaftai, o le wai umanmanuia le leitau sanga onga sa fola wai o alo ma whanau o mātou i kalesia. E le i whaingo fie, ia e whaaftai lau tau singa ma lau puipuinga o i lungo i lato uma. Awa e le o moe le fili, o lo tau ma whaine ia tatai atu le lato ma whau ma le malosi. Ina ia ti nei ai le lato lumanai, ai peitai. O lea ua mātou patipatia, le ngā lue ngā lofa o lau fia wai umanmanuia, fo i la ia le viinga i ati oe. Mātou vi ia lau fia le tuono le soifo maloloina, e pēo na tō laulauina le ainga ti akono. Mai maunga te tele, la ulusisina ta mamti nā mātutua le no. Vi ia oe le tua. E o ilawana whātou o tolia stasio mātou tina a o lau auna ti akono. I maota o ngā singase i le nei tūrā. A o whale le nāle e ngā o sia le tua ina ia ta pena i le whamalolonga. E utu pupu ina i lo mātou vai vai, ai maua i se whaasilingo lo mātou malosi. Tālo le tai hao, se teimi o mamua le nei vai asu, o le atu e fo i mai. Whaaftai le nei tai hao mātou o fie. O tāla ai pui pui o lo whale tatalo, Lātou ulu whale ma mātou tau mwhai mai. Wa aia fōli ngā lofa o oela mātou te mā. Ia i lātou. Lo aso mātou le whiwai ai. Ai lo mauti noa. Upu o le mori mau o le ti akono. O le matua te le lava le tua. O le tua te le lea. Ina te whaafafonga ino a mātou tau talonga. Ma whaatino ino o mātou whanaunaunga. E pēo ne iei le mātou o fio le leitai au fōu. E alu le nei aso mātou sulaina. E alu le nei aso mātou whaaleoina. Ai le ma whai o na atoa iai sa mātou wanganga whaaftai. Ia e tūsai fōi malo walofa mai. Le li e. Tau ina whaita wane. Mo iei sa mātou taulanga. E ala le nei tāpo inga. A o mātou molimolinga le tua o le mātou nganga whaaftai. Ia te oe o te tau mo no me ai me uma. Le mātou te talo i le nei tai au. O lo ufitia nisi o tau ainga au lotu me e kālesia. I le whanoanoanga le loto. Le ai le se ua lau filangalo. E le whai loto foi mātou i lau sitiri ese. Ai aftai ai mātou māsia i mātou le tunga mau ma le maliu. E le ngā whatia ma lavatia so mātou malosi. O na tau ave le pupua ngā ma le tinga ina. Ia, alofa mai tama. A wina ma whaatasi mai. Tau to lua a o mātou tau mwhai atu.
I le nei vai tau le whaingo fie. Sulu ia pe I mātou. I lau lava malmalama. Le malmamla na atangia le tunga mautu fua. Au le ata manino le tua o le oti. O le oti. Ua na o le amatanga ma le whaita toa lea o le wha moe moe le wha wavau. Talo le tua. I ailo file mu. I aile soifua ma lo walofa talui I ailatou. Ta mamatina matutu o le neinu. O ainga. O le atunu. E o lava I le lalu langi atoa. Mo ongo le anganga. Tele le tausanga. E maua I pele maftanga. O lona whaingata o lo ftaia I le tua mangasi ngasi o le tino. Alofa tuno ai. Wha malolo mai. Le alii o le wha wavau e. Wha ailo mailo silisili ese. Ma manau a au wha malolo. Ia pa ia ma malu me uma te whaia. Ia langona le tangata. Te le tu la fo ia I mātou I teimi o pupuanga o le ola. Talo fo I le tua. Mo elo fata otolia I ngā I wha mai es. Le tino. Le mafau. E o lava I le anganga. O lawa fio le fo mai o fo mai. E te sila fia me uma. O mea le e au ngai le soifua ma lo mātou ola. I alo whangia le tua foa I lo lava masani. A o folau atu, o ainga, whanau. E o foi le tapo ainga lau au lotu. O aso fia. Whanau I le latu tau iwi, tau sanga I tele. Ma ua whapile whamauina. I le latu whaunga si temi o momua. Wha malu mai lo wanga le leile tua. Ai owane ingata I le vaenga po le nei tau ma whai o le ola. Ai ta pena. Sa ili pe se lumanai ma se isi tau ma whainga fau. Ia lato fina wai na ia maua se manuia. Se sao le tonga ma se file mu. O le lato lumanai e peona e ato whaina. Ma ato mana tua le lalolangi ma lona whainga taha. Le maua le ti akono I o ele ali e. O whanua lau ele. E pa ia a wana solsolia e lau a fio. Ai peitai ua pangatia. Ua fuli tua ai le lalolangi ma tangata umalo iai. Ua maua le feese e siai. I ono o malo fetawai. Ua le eise file mu. E peona tutoina e lau a fio e ala ia Yesu. Tama alofangia. Fa mangalo ia mato. Ai e fatu nuala pe I lo matu vai. Ia ma lo matu fa moe. Fa manuia le nei aso. Ai meso le nei vai aso. Sau se temi le tua talalua le maftanga. Ona latu folau ma matu tau ma fai. A wafe au mga luengo le nei vai aso sa. Wafea I mato inisio matu tau ainga. Matu le masani ona faita po inga. Ai whaaftai le whaunga ina le tua le whanua. Le nei e ka le sia vai. Ua matu faita po inga whaatasi I atu. I ailo manuia. I ailo file mumo I lato. Matu tatalo fo I le lie. A whailo tau sa ili. Fili whaatasi malau fio. Na lato fai unga fai. Anga le leila ua fio po fe fa sino alai. E mauai ma mausali ai le sotanga. Ma oe le tua o le vavau. Sau se teimi matu sa ili ma whalangolongo. O ani o a fionga tō laulau mo I matou. Ta pena la matou whalongo ma le latou whafonga. Ai whaunga ina le vai o lo watali. E whai mau ave fe au. God. Wow. We see today, tomorrow. There's no guarantee that we will see each other tomorrow. We're witnesses, God, of our loved ones being taken away.
within a blink of an eye. We will never, ever question the love and your call and the will that you have for us all. But we humbly ask, may all these deaths, all the dyings of our loved ones, be a wake-up call for us to reassess and to reaffirm so we may be stable in our lives with you, O God. Hold on to our faith in the name of Jesus so we may be covered in all of the world's hardships and trials. Correct our mistakes and strengthen our faith as we continue to grow in you, O God. Use us for your purpose, for your will, and just teach us to be obedient childs of God. Le tua matu fatu esiatu. Fa mangalo mai. Fa mangalo mai le vai vai o le ekalesia. O fatu esiatu fo i Samoa i ate oi le nei au. Atoa mo mātou tangata. Tama ua mātou whatamala. Ua mātou le mawhau whauma le awa i la ua whio. Le ola mo so ona whai. Ta halo whai. Tō whinga ne e a wina mo i mātou ina ia mātou ngā lulue ai. Ta halo wha. Wa le mawhai na mātou tau sisi i le whamaoni. O mea alofa pa ia ne e tō mo le tangata o whanau o alo fa mai o lea o le tofi. O le tofi mai la ua whio. Ai whauta ia. Whauta ia le tua. Ua mātou whata mala i le whawhai le leina ma le tausinga. O nei me uma ua mātou ioi ma tau tino atu. Wa elai pēr le whātatau ma mātou to i lalo popo i le tātou wā a lofa tu noai wha mangalo. Wha mangalo i et mātou. A wina mo i mātou lo walo pele o Yesu ke riso. O lena tau le la au mātangai na ia toi so ti ai. Ma so toi so tai ai. Le langi ma le lalo langi. Ina ia toi tā ina i lona mātango fie, e peon e mua i fōfoaina. Au maia Yesu ke riso, ina ia moe māngalo ai o mātu a leu, ai toi ta pena isa mātu tai au fōu. Le mātu ta tālo lea, e ala tu ia te ia, whaatasi ai malongona, o manao, ma mawhau whangalilo. Tu inatu le ava ma le mingao e pule ai o Yesu, ai one I whai o mātou loto. Amene, ma amene.
pese o saunia lau fai pese o le viinga i le tua. Tawina le tuspaia. Le lau tusia salamo se lau tolu sifurmaleiva. Tato amata mai le fai kumamua se yotu le sifurmalelua. Our OT passage is taken from the book of Psalms 139. We will read responsibly from verses 1 to 12. We will be reading it from our Samoan text. Whaafonga maia i la whionga paia o le tātou atua. Leri e. Wa e sue mai ia te au. Wa e sila fia la vau.
We e sue i lo savali ma lo to oto we e masani lava mo uala uma. We e si o mai i o tua atua mo uluma. We e whae e mai fo i lo a ao i lunga i a te au. O te alu ea i whea i lo wanganga. O te sola i whea i o luma. A whai e whai a moa au apa au le tae au, ma o nofo i le tulu inga o le sami. A whai o te whape atu, e ufitia lava au i le pōri uli. O le whai lea o le pō ma malama lama, e si o mia i au. Tu sai foi ma le whaatonu wala mai o le tātou tu whaita waso. Le o tātou iei le ngā luenga lona mata upu mamua. Ai la ato e tātou whaitau mai le se fulu ma le lua. Se o ato le lua se fulu ma le ono. We're taking this passage from our church lectionary, the book of Acts, chapter 1, 12 to its last verse. Ona lato to e fo atu lea i Jerusalema, Nai le maunga e ingoa ia olive, e lata lea i Jerusalema. O le savalinga, o le sapati, no lava. Ua whenau pēr i lātou nei uma lava, ma le loto ngatasi i le tatalo ma le ai oi. Atoa ma whiwhine, ma Maria, le tinao Yesu, atoa fo i maona uso. Se mai, le ausoi. O te tauna tau nuu o le neitusi. Samoa i wheta lai mai le anganga pa ia i le whafonga o tā vita i a iuta, sa whai mataita i a te ilatou e na pue i a Yesu. Na whaatau fwoi e le neitangata le whanua i le totongi o lanami o le anga. Na tito fwoi o ia, ua pāilo na manawa, ua masaai fafo lo na ngā au umalava. A wā wa tusia le tusi o salamo. Ia tu fua le mea wa nofo ai o ia. A wa foi nei o foi nei aise mauai. I le malea, ia whailo na whaiva mo stasi. E a fua mai le baptisonga Ioane, e o lawe le asu wa avina e ai o ia na ia te ilatou. O te talo fo i latou wa whape atu le li e. O oe o le si la fia loto o tangata umalava. I e whailo mai po o ai so la ua nei wa e whid filia.
Luas furuono. Ia o ina pea I tā ua e lona nganga, whaatonu mai pea ma ia whaapoto ma malama lama I tā ua, ia awana fionga pa ia pea na tātou whaalongolongo, ia ma tātou whaitawina I le nei tai au. Ma lia I lo tau whaafonga, ai tāo whi mau ia tā loto o upu a ke wiso Yesu le upo leola, ia ina ia whai le mata I ala I lo tau soi fuoma lo uola, ai ave pea le mua ma le whaasao ia te ia nei se io I le whaavavau lava. O le launga, fo maile, ta iala le, e ka le sia wau lan tusi whaita wasu. I le luas fut whama le luas fut lima, ua whai matua. Mai wa te talo fo I lantou ua whape atu, le li ie. Se o oe, o le sila fia o loto o tangata o malava. Ia e whai loa mai po o ai so la ua nei, ua e filifilia. Na te maua le tofi o le nei whaiva o le apostolo. Na la fua ina e yuta, ina I alu o ia ila na lava mea e nofo ai. Then they prayed, Lord, you know everyone's heart. Show us which of these two you have chosen to take over this apostolic ministry, which Judah left to go where he belongs. O lau manu lauti, o le silafanga lea waoa a le tua. God's omnipresence. Wa se ai tatia I malaelo soi fua ma lo wola I le silafanga ati a le tua. O le upu wha maoni lava amale. Ma le mori matua le ai lava. Le ai lava se mea toi ngole. O le tānofo tu lai ta oto sa vali luma tua lunga lalo po whea lava mea nga iai. Ai peo se au I le tua whaafonga. Why? Because se whaatasi le tua mai tātou. O le autu ma le awivi o le neisa lamo pe na tā whaitawina. O le tatalo I le awai whaatasi o le tua. The prayer of the presence of God. The omnipresence of God. Ele se mea fau la le awau mea whaatasi mai le tua. Ele whaato atupu fo ele teimina tu si, ele salamo lea. Peitai, o se au whanga o ni langona mau tutu, ia whianga lo loto mai se mafutanga, ua soa. Ua wha mauni ai foi, le ai lavo se vaiponoa. We can run, but we never can hide from the lens of God. Le ai se vaiponoa, e le ai le awai o le tua. There is no place in the world, in heaven, even, excuse the term, in hell, which the presence of God is absence. O le uto e fasili mai ai le faisalamu. Fa mai upo, fa mai se ialu e solai. We have those feelings too when we're all pushed up and we were being pressured and peer pressured from all the agonies and pains and the temptations of life. Then we look for refuge. We look for somewhere just to go hide and think it's going to go away. Mai po fe meu te solai. Ai e moi fo le mta upo mtua fo a molipi lava. Mtua le ai lava. Fo mai po le langi se oli tuluinga o le sami po fea. Le pongi sa po le malama. God is there, people. God is there.
Oi loa lea mea e tāwita. Ona iei loa tino foi lea, o le tangata lo whea ngai ma le tua. Wale o toi na nefu ma au lewa mana ma lama i tāwita i le mata upu lea. Iei le tusi wha mta upu sili tātou, ta meiti le tātou e kale sia wau. La iei le vasili le nā. Po a mea o sila fia le tua, lai tutonu le tusi lo vasili ma iei le mta upu sili. Au le tali. Le sila fia le tua me uma. E o lava I mea lilo. O lo I le loto me le mafau fau le tangata. The things that you think that's absent from the eyes of man, they said God sees that. God knows all those hidden agendas. The silent thoughts in our hearts. God sees everything. We're in the best hands that we can be. I le tātou sota I atu ma le tua. E ate le whawhawhonga le tua I lau soifua ma lau vaivai. E tātou te vivia e ai lama le whawhtai a wao le tua na whaia o e mahau. E a launa ma tautia ma ofo tele ai. Le tua a pese le whaisalamo ma le lotu tele. Fumai alisi pese le salamo. Ma ye ui lava ina o savali le vanu le ata o le oti. O tele atu, o tele popole, o tele fefe. Because he knows that God sees everything. Le sila fanga le au waoa le tua. Le olo malu pui pui e le soi fuama le ola. Awa o te whaatasi ma oe. Le olo to oto ailana to manga. Ma le mautinoa. My friends, the certainty and the assurance that we all seek is to live life to its fullest. Why then shall we be afraid? Why then shall we have thoughts of giving up? If God is with us, that's all you need. That's all we need. It's just to know that God is with us. That's fine with me. Because I promise you, God will never take you somewhere where His grace cannot rescue and deliver us out of. Because God, He shelters you. God, He follows you. God, He shadows you. He continues to render His unconditional love even the times that we are asleep. God is still working. He paves way for us, His children, so we can inherit everlasting life that is found only in Him. All He asks for is just us to wake up. Get things right, not only within ourselves. Get things right within our families and in our household. Wake up and repent. Stay the course. Because there are lots and lots more of turbulences in life. But have no fear. God is here. A New Testament passage. Mai upo le matua. Leali ie. Se o oi. O oe o le silafia loto o malava. Ai e whailoa mai lapa o ai la ua e fili ai. Lord, you know everyone's heart. We just ask that you show us which of these two to choose. The apostles even speaking about the omnipresence of God. O le wata tino le silafanga le awa le tua. O le wa lafo ia ile fa tutua lafo ia ile fa moimoe. Ile silafanga le awa le tua e mai to mai ele nati fili mai estas. E sui tulanga ia yuta la le fa lata. Fumaya upo le matua o oe o le silafia. That's a message within itself. If you're thinking that you're alone in something, I'm telling you now you're wrong. Because God will always be on our side. O oe o le silafia loto uma.
Not just one, not just a few, but everyone. God sees you right now. He can read my inner thoughts. SILAFAGA lea waoa leli. The omnipresence of God. Leau fiai. Whamata o e silafia. Whamata o tā whalangolango. Whamata if we even accept the fact. Le mata upu le SILAFAGA lea waoa le tua. Are we even aware or conscientious of the omnipresence of our God? E au le sila le tua, I le mea lilo le nā i atu oe. E au mai foilo na whaafafonga anga, I le mea lilo leo lo taunga ngā i atu au. O peo se au I le tua soifua, mea lo nā tia I to tonu o loto mata nganga. A tonu e lilo I le tangata, ai le lilo le SILAFAGA ati, ma le silafia ma le whaafonga anga le tua. Why I bring this up? We need to be aware of it. Te tau loana fuafua whaatatau, le whaatino ino ta whaiva. A whai e le ro manino peo se ata. O lau soi fua ma lo uola. Me o lo nā tia ma mawhawhonga lilo ia I tau. Tau lana soi fua mata tau la I tātou. E te tau foina tātou ola ma le whaitete. Soi fua ma le mauti noa le ai matua le ai lava se mea. E mawhaiuna tā nā tia le whaafonga anga le tua. Also mai le tala. Le wawanoa le na foa. There was a seat that has been opened within the disciples. Then they assembled. O le ata o le potopotonga. O le ata o le whanau o le tua whamaia. A tupu se mea o na lato o pongi e lea. That's the sight of a church. When something has happened, they all come assembled and they work things out. Tau sua se e whaatu mole na fole a yuta. Whai le whilinga. Ai le na I waile whai unga ia matatia. O I foi le passage lea fo mai na li li wai wale o tue whau ngā ina. Le upu leo le au so ai le ua whau au le term o le au apostolo. Right here. The breaking off of the church. Le ua whau ngā inga le term o le apostolo. Fo mai ea. O tau ia. O le o tuina tuai le ngā luenga o e whau au. O e whau au le ngā luenga le ngato le tala ingo le tala le leia Yesu. Ai o e whau maupopu ma whau au le kalesia. That was the call that was given in the book of Acts. You know what's funny is that that's the very same call that's given to us today. O tāua na tangata e whau au. O le ngā luenga leo tu ulima mai maave la apostolo o leo tu ulima mai o tō au molo vai. O le ngā luenga fo mai a ele so ona sau ai se tangata I samasamangoa le mawhauwhau. Le ngā luenga fo mai a ele so ngā sau ele tangata I masarsalo. Ai nao I lato o tu atola lato ola I le tua. E pule mai ai le tua ia teia. Le au fiai, we are given the task to continue and carry on the work of God. That's the story of today. Not only God's omnipresence, but He's fishing. He's looking and searching for people to come and do His work. It's a task that requires all of us. Requires all of us to be diligent. It requires all of us to be loyal.
all of us to be committed to all of our tasks combined. They say that it's a task that only can be accomplished if we fully submit, submitting our lives over to the hand of God. Wow, for my God knows us better than we even know ourselves. Ask King David that. Manatu ta vita olona to finga ngakale o mangu le lafu alana tama o yena te leo leo ine. That was David's mindset. O ia o le tausi manu e vava ai fa le le me to tino alona tama. I'll see the fanga le awa le tu was something else. Esele si the fear mo le finangalo le tua. O le mele I mafauwine ta vita e o iailo na soifua le wausia. Tala fa mau ya Israelu fa mai le ia se tupu e fa tusa ia ta vita le matautia ma le mawai. Le ile se tupu e sili le no foinga. Ina wa vea mataitai o Israelu. Ayana mawai. Fa mai le tala ina wa ofo atoa le ola ta vita. Ave atolo na fa moe I le tua. E pule ai le tua. A pule le tua I le ola. A pule I le tua I lo soifua. Fa mai e mawa e mai longa me ta te whaia. E ka le sia, Samoa ma le aufia, ma lo le tawasa. Fa aftai whainu le lei. Ma lo le folau. Toi au sango na tātou tū vai ai leo lo ngā tutonu le tausanga. Au meu o tō whaia mai la matanga sei pā ia le nei tāia o nei te mi pupu. O mawa e mai longa. O longa ngana I pēr le tō tele. O tō ia ai fatu, ma o ti ai fina ngano, o loto o tangata, o au whaingaluenga whinga solo ai, o au lotu me ka le sia pulenga ma le matanga luenga. O no lau tau tua matavela. O wa o Etena Fou, o tangata na filia mai ele tua. O Etena Fou na pa i ele silafanga le awa le tua. Ina ia whaunga ina lo soifua. Le taola vavai ese mai le larolangi. Ina ia whaalau tele ma whaawawina lana ngā ruenga. O te mauti noa. O le mtuale tu psiringia I lo mafufau. It wasn't done by accident. E lei vale tu limaina le ngā ruenga I o tau a aho. E lei vale tu limaina tō whinga le tua I a te oe. Sa tō fia ma le manino I le silafanga le awa le tua. O le tua lalo ma le tatalo ma le tāpua inga le whaiwhi au palo na tō lua I sulu I a pēle. Le malama lama. O nei muta, o foi nei mui titi. O le la mepa o le tua lo I o tō au. Ai sulu I le lalolangi. I le malama lama le tua le o wha malama lama I nai oe le Etena Fou. O lea lava na wha tangata waleina le li o le ola. Lea na tu oti no o le tu ngamau. Ai whamai ana to soi fua manu malo. Tau ftuli la. Tau ftuli wha lau tele le tala lea. O mai o pongi le tala lea ia whai ma vai ma lima o le tala lea. Ia ma wha wau le ngā ruenga o tu ina mai o tau a au. Ia I le tua pēr le vi inga. Ia wha manu ina pēr no na swafa. Ma ia wha ne e ina pēr o ia. A wale wha o ngā ina pēr lo o tau soifua. Mo le tā vai vai. People, we can't hide anything from God. I strongly encourage us, stop hiding things. Ola fia, ola mafutafuta, e mo le whēalo whani. Mon wi ai matupu ai a inga mafutanga e ofo I au lotu mai kalesia. A wale upo le tai au.
le silafaga le auaoa le tua. E au lava I mana tunutunga lo lilo ma na tia ia te oe mau. Ai ua pei se au I lana se whaafonga pa ia. Au fai pese I le tua.
A o ftai ai pea le tua ma le whaingatau le lalolangi, le whaatino ina o leola. E le mawhai lava, o na tau fia i le anganga tau tua, ma le ola tau mawhai ma oe. Ta maa whaaftai au whaamanuianga, ua manuia ma malolo ai lau whanau. Ia e peitai, e le fia nofo ai. O le ala leo le tūlai. O mātou toi ofo i nātu se vāhenga, ia wale wha maupoponga, ma le wha lau teleina, o le ngā luenga we tu ina mai o lātua au mo mātou lima. O lau taulanga ta mā, tō mai lau wha pa ia, ai au ina mai lau wha manuia mo i lātou o saunia. Ono Iesu wa lātua i le whainga taulanga. Amene. Talofa Church. Good morning, church. E sel matango fio le li, neta au, tātou whiloa i whanau le li, o asiasi, sa mō poto, ai meselo tātou nulotu. Ma ua fōi le, to telo le atunu, tupu mai, lau whai ngā luenga, a malu Samoa, ma whai ona, asia mai o tātou, tāpoinga, e ala i runga pēu le ea. E le ese le lau tele pena saunoa le, te akono le neta ea, te lele tua. Te lele tua. Hea fōi le, so o le vasa, pēu le langa o le sami. E ia whasipapa, so mātou pito, o papateli. Au tawhanu, e iei le, papa le whaseunga. Ma sanina, no o ia sa ta ele, au ai. E iei alfa si mea le, loto le, e mangalo. Po le ale sua le sami e mangalo. Sanina ana whainu ai pe au e, au sami. Manatu leua sua tutu i, le whaseunga. Au atumu foi loto le papatele. Ua le whiau tā ua le ne asu ma le tapo inga I le tua. Ai whai mai foi upu e masaniainis. Se e fofola I malai. E matanga I ole me moai. Mai foi e maulunga le au le masina. E matanga foi le me moai. Ale upo le tala lei lewa, whafofonga Samoa mese le nulotu. Le te lema le matango fio le tua. Le upu tā ua, mana waina lana ona toina. Tā o soailu tātou nuu Samoa, ia wāne whainga mlanga, le whaingo fie. E na tā ua le nei vai tau, ia ua oela u whainga aluenga tofie le tua, wala ua I le tua. A fionga I tia kono, o tau ainga, le whaingo whienu nei vai tau. Toi sea, e tō tele o ainga nei masina. Au le alofo le tua e lau tele, le mawai mo e maa, o nei tai au maso uma.
vi ia la le tua. Ia ua maua le tātou mafutanga. Si taulanga ai, e nganga whaftai le tua. Ia wano na ngalei, na tausinga le paia le tātou nu. Ai mese Samoa ma le whaingofia le nei vai tau. E o mali liu taua. E nu paia. Awa iaile. O liu ma leoti. Ia le tua le tātou tō manga. Ia le nei aso ma le whamoe moe. E leo vai vai mo le atu le ngang whaftai lau sunga toina. Whaftai upfolfola. Sui. Talo ia, susua pea tāno tausi. Ia walo le ola tautua i le tuam na ngā ruenga. Ta mawa inga pea wale whamoe moe. Ia, le lafu ma moe, tausia le nei vai tauanga le tua sunga toina. E mese po tina le ngā ruenga. Whenga iai le nei vai tau. Maua pea le lua soifua. Ia, ni tino whasisili le ngang. Ia le tātou nu, au ngā luenga o whenga iai, anga leile tua. Maua le, mau tele lo whenga te whono, e mese pa ia lau lau a whono. Ia wale wha mo le nei asu, mese le tātou nu. Manuia o tātou usua malo, anga leile tua tausi lala. Ia, foe le tua, whainga blanga le toi foe. Loa i mainga le lofo le tua, manuia le nei asu, whaftai. Ia le nā au lava o le viinga ma le whawhakai le kua e ua mōria fo i le nei kai au. Le ala kulai, ia onga kulanga masangi, e ala i nisi o kākula. Fonga baka whainga kaulanga.
tua mo lona galuega malo le faatoetoe ia faafetai foʻi le silasila i le galuega le atua pei ona tatou galulue ai i le apito le laau o le nai folafolaga mo le tatou ekalesia a maeʻa ia le sauniga ia ona so atu lea mo le fontaga le kalesia pe ona fufuaina foʻi lenei aso ia e le umi foʻi tatou ia lo tele foʻi nisi fufuaga ia o loo taumafai foʻi se aoga pese ia le suga tetei pese ma le aufai pese ia pe a maeʻa le fontaga ia faapea foʻi le faamamua le mafataga tinā ia auā foʻi le latou faigalotu ia sauniga lotu ia ma le mafataga tinā nisi o kalesia o le tatou pulega o nai folafolaga ia o na lo sau itua o le tatou pokalama faasologa foʻi lenei vaeaso ia manuia le sugatoina malu foʻi le tatou nulotu soifua i manuia le tatou aso e momoli atu le faafetaitele ia ua foʻi le galuega i le faigofia loo feagai ma outou mamalu la inga ti akono auā le teuteuina ma le faamatugofiaina o le lao o le tua pe ona outou silasila mai ai lenei taeao ese ia lona matugofie o le tatalo ia agalelei pea le tua ia tautoʻalua ma la outou tofiga galue ma le fiafia ma ua pea le malōlōina e faatino ai foʻi o galuega e pe ona filia ai i tatou i le tua tatou te galulue ai lua i le agaga o le faamālō ma le faafetaitele aufai pese faafetai mo le saunia lelei o pesepesega lenei taeao sula ai le alofa ma le agalelei o le tua e paua lenei galuega o loo fai i luga i le lagi na o le taulagiina o viiga o tau i le tua ia malie pea loo outou siʻufofoga ina ia malie le faafofogaaga le tua o loo faasino i ai pesepesega ia le ua saunoa atu ma tuu atu faapepa le tatou faamoemoe ia o le asosao maumua le faigamea lea le tatou pulega o le ala foʻi lea le loo fai ai le fono ia seʻi faamaupopo tulaga o le tatou taulaga o lona masani ia masani ana fai maumua le pese a lei ave i fafo ia ona le maua lelei le tatou pese o le ala lea ia teu fatu ia outou faiaʻoga pese maumua totonu le fale a lei ave i fafo tulafono masani lea tatou fuafua faatatau ai la outou galuega ae o la outou faafofoga ai se sapati o maumua i le tatou potopotoga faalepulega ia le la atapena le tatou taulaga tupe ia atoa ai foʻi ma le tatou taulaga pese o le a taumafai atu ai le tatou aufai pese e avatu le faafetai le aso ananafi e tapuaʻi mai lava lo outou faiva ia pe ona tatou vaavaalua ma le Asian Community Center ia auā le tufutufaina ma le faasoaina o me taumafa e ui lava le ipaʻi uma le aofia o le tatou ekalesia ma tauaiga ia aiai ni mea totoe faamolemole lau talavou galaksina ma outou uma vaai le aulusesena ia faoʻi ai pe afai o totoe o loo faia leai galuega faalagolago pe i le tua ina ia fesoasoani mai o faamanuiaga o loo maua aunoa ma se tatou galuega o fai o le misterio lea le alii e tatou le mailo le faitotoʻa e ulufale mai ai lana faasoa ae faafetai i le tua i le manatu mai o le Asian Community Development Center e partners ma tatou le Etena Fou o lena iai le faasoa le aso ananafi agalelei le tua ma ia faamanuia le Asian Community Development Center ia i lea misiona tāua e pe ona faatinoina lea ua galulue faatasi foʻi lau televou tapenapena lona faamoemoe ia le masino aukuso iui ana taumamao ia lelei lava le saunia ma tapena ia lelei lona faamoemoe ua tatou iai le vaitau o faauʻuga ia o lea o le amata ai foʻi nisi o faauʻuga lenei vaiaso malo le tapuaʻiga le ekalesia ia pe ona faaleo atu le vaiaso o mavae ia le taumafaiga setasi o outou alo ao se atalii faasino ia i maua ia le tama le ia AJ ia le ua maua lana bachelors ia i ole Northern Arizona University
Ia i le wha moe moe o le a wha wau pea. Tuli matai le wha moe moe West Georgia University. Ia moni tau sanga se lua. A tonu moa i le masters i le lofo le tua i kalesia te talo pea. A wara tamta whaioi lea. E manuia i alo ma whanau le kalesia. Ia i manuia foi o tau fisenga whai waso. Ino o tau waso fia fia. O le atatu mōli mawina. Ia i se aso mo mua le neiva yaso. O le aso sale. O le aso lua. O yungi. La ua umana tu watu whaasitsilatu. Ia o le aso sale whaapito ma lewe. O le vasenga whai waso. Our graduation Sunday, is I've selected June 2nd. O ne tu umamawina. Te tonu wa uma whaunga. I le masino me. Ia o naanga te pena i lea mo lea sa tāua. O le ave o le wha mamafa ma le wha tāua. Ia i alo ma whanau wa i uman manuia stasi vaenga o le lātou tau mwhainga i te tonu o potua. O ngā. Ia o le whaftai moli whaftai tele. O le ua whaitau wina wa tātou o le whaiu o le masina ai le o malo lo aila o tau ranga alofa. O lo tau sia ili tangata ese lo o mauma o tau. Vea lo vai fai masui lo to lua mamoli atu le anganga le fa malo le mamalu le au tafale e o lava i o tatu ainga fa popo i le mawalunga la o to singa i maua le ngate i tulanga o tupe o lo faanga fa alia ba tatu feiloi au le sili o manganga mo maloto o la auto no ftalo a matu tam fa atu le tatu ngalwenga fa aftai mo me uma i anga le leile tu masanga fa manuia tu langa foi o tau langa, o le sene, e peo na whaalongo ina le nei tae au, o le ua pa ula tau wafu sina i le whaafonga ma le fonga le tua, i alo whangia le tua ma toi utu, whaamanuia ma ia tuputele. Ma whtanga tina, wa ai le tolu, le tu lai tolu, whai ele tau sauninga wha le pulenga, ele whai mai nei a tātou, o le afofua tu ai foi le tu langa le tātou pese, e le leile whaamuta le tātou pese, masalo po le tasi, le vai tau tasi, ia moila vanol maftang tina o te pena ia awai uma e matangale tu umai o le faululu tato le pulenga ai le la mo tato i me fai le pulenga o le la fautuanga le ia o tau maftang tina e pe na tasi ia i to fa o tu o fai fau ia o le fa solo o le la host le matango fio le tua fa malo losi le tato ngalwenga fa mole o le tulai tolu o le tolu, ia wa umana watu le whaasitisilanga le whailau tusi le maftanga tina, ia tautua nā mautou. Tu atu le avanoi le ofisa, ia ona whai watu lea le tātu sauninga le tatalo. Hai. O le anganga lawa lea whaiwai, whaaftai tele, whaaftai le asiasi mai, toi titi e o ta ua te mile sau ato loa, sau loa e whailo ti akono. Ia e malo whaaftai tele i e sanga whaamanuia le tua, lau sunga whaiwai a me sei foi le ainga, me sei foi o tato uma, malo manuia lawa talawai, manuia talawai lo whengai ai, i le neiva yaso, manuia foi le tato tina ia whau, manuia le tina ia malu, manatua i o tau tartalonga le tina ia Ripley. Ta ia opo, ia o lo tau fia le whalmai. Ia anga le leile tua le neiva yaso, mana fofuanga, manatua le talonga le kalesia le fia tai au, ai o le atatu whai u le tatalo. E mita e pealo mātou loto ma o mātou wanganga i mea te whaia. Leri e, whaaftai, i lo wanganga mafuta, lo wanganga awai, ia o leo lo tau mawhai atu ai pēa lau whanau i le ngā luenga. Te le ia tupe wa lato sasau ina, ono o lau wa fio le tuole o i mata o le matu fatu tuanga. Wa le tau fia, wa le fesilingia, ai wa au mai le tua wale ngā luenga. Whamanuia ma e anga le lei mo i lato. Te le fatu ainga le ni asu. A e whaatasi mai e pēna a mai le whiau le aso, ia e le fesiringia le tua lona i unga. A ia mau se manatu, e whaafoa ai fuafuanga tutoe,
Whiwa inga I lungo le ala, a wā tāpua inga wha le mafutanga tina. Ia I me se ai foi le toi foi atu o mātou a inga mawhale. Ia tu mau mai ai mātou. O lau whānau ume le lalo langi atua. Le manuia ma le file mua o ele tuolo mātou te mā. Le alofa mafuta ma le alofa wha maise. O lau a fio le Yesu Kiriso le mātou whaola. Ia o le mafutanga le motusia ma lou lava nganga pa ia. Ia iai mātou nei se yo i le whaavavau lava. Amen.